ydi rownd gyntaf o WMBS, y Welsh Motorbike Series, yn Gogledd Cymru. Mae yna dros 200 o pobl di entro. Mae wrth dwytha pan o'n i paratoi hwn oedd yn bwrw eira, so oedden ni'n fatha 50-50 sut fydd y tywydd, ond mae heddiw yn gret. Mae Llandegla yn famous am y single tracks, mae'n trail centre dda, mae'n un o'r rhai gorau yn Gogledd Cymru. Mae conditions reit anodd ar y coedwig, mae'n reit lyb o dan rhai llefydd, mae'n reit serth, so da ni disgwyl y ras i swtio rhai pobl sy'n ffit a rhai sy'n gallu reidio yn gyflym iawn. Diolch yn rhy technegol, ond fydd o'n ras gyflym. Y beicwyr ifanc oedd yn cystadlu gynta, ac roedd cymal cynta ras yn gosod her yn syth i'r bechgyn dan 1:15, wrth iddyn nhw ddringo rhyw 500 metr o uchder mwyn cyrraedd uchelfannau coedwig Llandegla. Ac o'r dechrau, roedd dau yn amlwg ar y blaen. Craig Rogers o glwb Birkenhead North End yn y crys coch a melyn, a Sol Cyffwt Robson o Llanelwy yn y gwyn a'r glas tu ôl iddo fe. Hugh Wiggins-Worrell o glwb Beicio Abergyfenni oedd yn y trydydd safle yn gynnar, ac Oliver Machete yn dyn wrth i sodle, neu'n dyn wrth i olwynion wrth gwrs. Roedd y cwrs yn amlwg yn heriol wrth i'r beicwyr fynd i mewn ac allan o'r goedwig. Corneli Siarp Llethres serth a'r tir yn newid yn gyflym o Traws-Gwlad i'r trac. Craig Rogers dal ar y blaen a Sol Cyffwt Robson yn colli chydig o amser, gan fod ambell i frigyn yn glynu wrth y beic. Cyfuniad o'r goedwig a'r rhywiau serth oedd gan y cwrs i'w gynnig nesaf, a Sol gyda hen ddigon o waith i'w wneud yn barod. Dim bod hynny'n poeni Craig yn glir ac yn gyfforddus gweitha'r corneli mwdlyd na. Roedd y bwlch yn dechrau agor, ac yr ysfa i wthio'r beic i'r eithaf, roedd angen bod yn ofalus hefyd, wrth i arwyneb a chyflwr y cwrs newid yn gyson, heb sôn am y corneli na wrth gwrs. Craig Rogers oedd yn dal i osod y safon ac yn barod wedi cyrraedd rhan ola'r lap gyntaf sy'n rhedeg ger llyn Pendinas. Yn bellach yn ôl roedd Oliver Machete dal yn bedwerydd, ond roedd y gornel fodlyd ar waelod y rhew ma yn achosi problemau i fwy nag un beiciwr, a pwyll pia hi yn amlwg. Gorffennodd Craig y lap gyntaf o beder mewn 14 munud 8 eiliad, 44 eiliad yn glir o Sol yn yr ail safle. Ar oedd y beiciwr ifanc yn edrych yn gyfforddus dros ben, a'i gefnogwyr yn ei atgoffa bod y bwlch na'n tyfu. Go on, Craig. Fantastic, Craig. Huge lead still. Roedd Hugh Wiggins-Worrell o glwb Abergyfenni yn dal i afel ar y trydydd safle, ac ar ôl y brigyn yn yr olwyn a disgyn hefyd, roedd hi wedi bod yn ras llawn digwyddiadau yn barod i Sol. Serch hynny, mae fe'n barod am unrhyw her. It's just a thrill, really. Just being outdoors. And it's a lot more interesting than just riding on the road. You can just really test yourself in the environment. My name's Sol Cyffwt Robson and I'll be racing in the youth category. I've been racing my bike for over 10 years now, riding all disciplines, mainly mountain bike, competing at British level and Welsh level, represented Wales a couple of times and hoping to do the same this year as well. People think that you don't really take the environment in, but it definitely helps. It motivates you, being in such a nice surrounding. It'll be quite a test of fitness, because there's not that much chance to rest. It's all sort of full on. You've got big slogs through the woods. You've got lots of climbing, lots of descending, which will definitely test your skills and your fitness. Yn ôl gyda ras yr ieuenctid ac o dim newid, Hugh Wiggins-Worrell o Abergyfenni dal yn drydydd, Sol Cyffwt Robson yn ail, ond yn hapus o flaen yr hyphens, roedd Craig Rogers cyn y lap ola. Roedd yna ras iau hefyd, 2 lap o hyd i'r rheini dan 4 a Timothy Freeman o Goris oedd yn fuddigol. Mae fe'n aelod o glwb dreigiau Coed y Brenin, ac fe lwyddodd i gwblhau'r cwrs dros funud yn gynt na'r gweddill. I feel really happy because it's the first race of the season and it's always the hardest race, I think, because you don't know how fit everyone else is. So I'm really happy with that.
Ac wrth i'r diwedd agosau dar ieuenctid o dim newid a dim sioc chwaith. Hugh Wiggins-Worrell yn drydydd ac gweithio ymdrech fawr Sol Cyffwrdd Robson, roedd dim modd dal Craig Rogers. Every time up the fire climb I was looking behind, so worrying if I was getting closer or what the gap was doing. But really nice to win the first round because it can give you confidence going into future rounds. Tough race with Craig. He was just extending the gap every lap. Felt good. Just a few improvements to work on as we get rolling in the season. Ymlaen yn ni at y merched ac yn ei plith, dwy oedd yn debygol o greu dipyn o argraff yng nghoedwig Llandegla. My main opposition is Martha Gill, who's a young girl who's has amazing skills on the mountain bike. She's been helped out by Tracy Mosley, who is a downhill world champion and current enduro world champion. This is my first cross-country race of the season, so I'm just using it to get into my racing speed and stuff. It'll be tough racing, which is the reason I've come up here, not only for the track, but also because I knew there would be girls like that racing, so it gives you a good picture of where you are in the early season. Dechrau'r tymor neu Beicio, roedd y darlun yn gwbl glir ar ddechrau'r ras wrth i Martha Gill wybio i'r blaen. Hynny yw cyn i Katie Heston o gategori'r ieuenctid ddangos bod hi'n barod i osod ei stamp hefyd. I Maxine Philby ddweud mai Martha Gill oedd yr her mawr iddi, cafodd Martha ei symud i gategori is oherwydd diffyg pwyntiau yn ystod y flwyddyn. Un lap yn llai iddi hi felly, ond digon o gyfle i brofi hi'n ochr yn ochr o Maxine yn y 4 lap gyntaf. Erbyn yr ail gornel mewn i'r goedwig roedd Maxine ar y blaen, a'r un oedd y patrwm yn ystod yr ail lap, wrth i Philby ymestyn ei mantes. 6 blynedd yn unig sydd na ers i'r ferch 36 mlwydd oed fynd amdani go iawn ar feic mynydd. Joci oedd hi cyn hynny, ond datblygodd yn gyflym iawn, a chyn pen dim roedd hi'n cystadlu ar ei beic ar lefel byd. Yn wahanol i Maxine, mae Martha Gill wedi bod yn cystadlu ers 12 mlynedd ac yn cael ei hyfforddi gan Tracy Mosley, cyn bencampraig lawr mynydd y byd a'r bencampraig enduro bresennol. Ar ôl dechrau'r ras dan 1 ar 15 yn gyflym dros ben, roedd neb yn mynd i ddal Katie Heston. Gorffennodd i'r 4 lap mewn 58 munud, 13 eiliad. Erbyn y 4edd lap yn y brif ras, roedd 2 munud yn gwahanu Maxine Philby a Martha Gill, ond gan fod Gill wedi gorfod disgyn i gategori is roedd i ras hi bron ar ben. Gorffennodd i 10 munud yn gynt na'r gweddill. It was really a tough course. It was flat out all the time. You were either going flat out up the fire roads or when we went on to some fresh cut stuff, and that was just working the whole body because it was really bumpy and you had to pump through it all as well as trying to keep the momentum and keep pedalling. So it was a really tough course, but good fun as well. Ond roedd 1 lap ychwanegol gan Maxine Philby yng nghategori yr elite i gwblhau'r 23 km a hanner mewn awr a 29 munud ac yn cipio'r safle cyntaf yn y prif gategori. It was really hard work, and I had Martha right on my wheel pushing me, and in mountain biking anything can happen. You can lose a chain, you can get a puncture, so you've got to keep pushing all the way. You can't give yourself a break, you can't think, oh, I'm out in front, that's fine, I'll just tick along. You've got to keep pushing. It's tough, it's really tough. Croeso nôl i Llandegla yn Nyffryn Clwyd, a rhwng gyntaf cyfres beicio mynydd Cymru. Trwy'r dynion oedd i erbyn hyn i gystadlu, gyda'r categoriau elite ac arbenigol yn dechrau'n gyntaf. Roedd y teulu Cyffwrdd Robson yn amlwg eto. Ar ôl i'w frawd bach Sol orffen yn ail yn y ras dan 1 ar 15, gwibiodd Dylan Cyffwrdd Robson yn glir ar y rhyw cyntaf a phwynt ucha'r cwrs. Y cyfan yn codi rhyw 500 metr yn gyflym dros ben. Y categori chwaraeon oedd yn ail i gychwyn, a Phil Roberts o Llanrwst gymrodd y blaen yn gynnar. 6 lap oedd yr her i'r elite, 28 km, neu 17 milltir a hanner mewn hen arian. Roedd Dylan Cyffwrdd Robson o dîm USN wedi llwyddo aros ar y blaen yn y prif gategori ac roedd yn edrych yn gyfforddus ym mhob rhan o'r cwrs. Bod rhif 2 fan hyn, Lee Grafton, ddim yn bell tu ôl yn yr ail safle. Fel ni wedi gweld eisoes, roedd y gornel fwdlyd yma wedi achosi trafferthion i sawl un o'r cystadleuwyr yn barod, ond dim problem i'r bachgen o Llanelwy.
Roedd Phil Roberts a James Heaton dal ar y blaen yng nghategori chwaraeon ac roedd Cymro arall yn agos i'r criw blaen. Ifan Richards o Frithdir ger Dolgellau. Mae'r gŵr 38 mlwydd oed wedi ailgydio mewn beicio mynydd ar ôl seibiant ac roedd e'n dal i dir yn y chweched safle. Erbyn yr ail lap, roedd cyffwrdd Robson wedi agor bwlch o 37 eiliad ac roedd e'n brysur yn lapio'r categoriau eraill. Dim bod pawb yn hapus gweld e'n gwibio heibio ar y corneli mwdlyd. I just enjoy the freedom, really. For me, mountain biking is a way to just get away from everything that goes on in daily life, really. Pick anywhere you want to ride and just point that way and just go, no matter if there's a road or anything, no limits. I'm Donald Robson and I'll be taking part in the elite male race. Started out doing all disciplines as you do as a kid and just kind of over the years narrowed down into mountain biking. That's what I focus on now. I've always raced the Welsh series just because I'm Welsh and it's been a good starting point for riders. It's very good for youngsters trying to get into the sport, but also the courses and competition are hard enough for elite riders to have a good kick in. It's a 4-race series, with one of the rounds being the Welsh Championships, where I hope to defend my elite title. I hope that I'll come away with a win. It's the first race of the season, so form's obviously unknown, but it's one of those things you want to start off on a good note, don't you? So you can only build on then through all the season. Llandegla is only 35 minutes up the valley for me. It's a pretty amazing venue, really. It's got everything a mountain biker would want. So yeah, it's a real pleasure to be here so close to home. Erbyn y drydedd lap yn y categori chwaraeon, roedd James Heaton wedi llwyddo pasio Phil Roberts gan agor bwlch o 19 eiliad. Ac ôl y cwrs ar y coesau yn arwydd clir o'r cystadlu brwd. Y rhyw serth oedd y cyfle gorau i basio gwrthwynebwyr, ond oedd dim pasio cyffwrdd Robson. Oedd nawr yn bell ar y blaen gyda 2 lap i fynd. Oedd e'n dal i edrych yn gryf ac yn hollol gyfforddus wrth iddo basio beicwyr o ras wahanol, a rheini'n dal i gael sioc wrth i weld yn gwibio heibio. Bod y coesau'n dechrau blino, roedd Ifan Richards dal yn y chweched safle yn y categori chwaraeon, a Lee Grafton yn cael trafferth cadw fewn cyrraedd dylan yn y brif ras. Oedd e bellach yn mynd o nerth i nerth ac yn parhau i lapio rheini o'r categoriau eraill. Dim bod pawb yn edrych mor gyfforddus a'r gŵr ar y blaen, cofiwch. Byddech chi byth yn dweud bod cyffwrdd Robson wedi bod yn mynd amdani am ymhell dros awr erbyn hyn, ac roedd Phil Roberts yn gwthio hyd y diwedd hefyd yng nghategori chwaraeon. Ond roedd e'n gwybod bod James Heaton wedi gwneud digon i ennill y ras. Bod Ifan Richards rhyw 5 munud ar ei hôl hi, roedd ei amser yn un parchus o ystyried bod dim llawer o amser ers iddo ddechrau cystadlu eto ar ôl seibiant. Ar ddau Gymro, digon bodlon. Ras cynta'r season, so o'n i'n gwybod be ddisgwyl, really. So nawr, ges i ail, so o'n i'n reit falch o fyny. Well na disgwyl, really. Ar ôl bod allan am spel o rasio beicio mynydd. Reit fast yn cychwyn, reit intense, ond rhan fwyaf treinio dwi wedi bod yn neud, mae wedi bod yn sort of pellter hir, felly fel oedd y ras yn mynd ymlaen, o'n i'n teimlo'n gryfach fel oedd yn mynd ymlaen. Un lap yn ychwanegol i'r bechgyn elite a dim newid o ran y drefn. Dylan cyffwrdd Robson dal yn gwbl glir a Lee Grafton yn ail. Ar ôl datblygu dros y blynyddoedd diwetha, fe allai 2016 fod yn flwyddyn fawr i cyffwrdd Robson. Mae rosys mawr y tymor yn agosau yn gyflym, ac os bydd e'n parhau edrych mor gyfforddus â hyn, bydd e'n bendant yn creu argraff yn y gamp. Gorffennodd e'n gwbl glir ar ôl cwblhau'r cwrs mewn awr 41 munud 9 eiliad. Lee Grafton yn ail, 2 munud a hanner yn yr afach. Ond ar ôl croes i'r linell, dath hi'n amlwg bod yr enillydd wedi crwydro i ffwrdd o'r prif gwrs am gyfnod byr mewn camgymeriad. Collodd amser fel cosp, ond gan i fod yn bell ar y blaen, roedd dim newid i ganlyniad y ras. That was an eventful race. Crash and a little
adventure off course. Be given a time penalty, but doesn't affect the result. Just let everyone catch me back up away. These things happen in races, and it's easily done. And to be fair, I was soundly beating Bodilin today, and he deserved the win. Yeah, it was a good day overall. Legs felt okay. Got a good base to build on now through the season. First race is always a bit of a wary one. You don't know how you're going to come out the winter, but it's been good, and I think I've got a good base to work on. Cheers.